Yego, erega twebwe turikokora tukanya. Oya, ntaco. Ahubwo mbe urafise agatelefone? Oya nyakubahwa, agatelefone twebwe bari ntabwo. Gute usho? Telefone wowe ubaye wibaza ngo ibi ni ivyiwe. None sindabimuhaye ubona? Yo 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 yo, harya uribwe. Rero nk'ubu ko ibintu bisa neza, ibigori bisa neza nka biriya twabigurishije. Gusa rero ico tubura, urabona nk'izirengarenga nkaha zarabenje kubera ukubura umuti wo kuzipompa. Nk'uru ururengarenga, urabona nk'uru rwagwaye ingwara bita umungwarara. Rero kirwaye umungwarara ntikiba kikimeze neza. Rero ico tubura twebwe abarimyi, urabona nka twebwe twari twumvise itegeko ry'uko abajene tworima tukorora. Jivyo nari navyumvise, nkora mpakaza abajene benshi bakaza bakarima, ariko ndabura ikintu vya bindi mwita ngo n'amasapoti. Abantu umuntu urufata mu mugongo. Hanyuma. Mugashiramwo ukuboko mu burimyi bwacu kugira ngo bikunde tumererwe neza. Oh, nararimye n'umurima w'itomati ngaha hirya. Rero mu bisanzwe icyo nashaka kugusaba ni uko mwumfasha nkawe uri hariya hanze ukaza urandungikira udufaranga nkagura ifumbire, nkagura ishwagara, nkagura amase ajya y'inka y'ikirundi, yego. Wewe upunguza maneno bana, ama none ndakubaza ikintu ushaka ko nogufasha ni nk'igiki mu bisanzwe? Nshaka umfashe nko muri FOMI hariya baduha amase kugira nshobore kuronka amase. Nshaka umfashe amahera yo kugura amase n'imbuto no guhemba abakozi barima. None ugomba gura imbuto kandi n'izindi zitahera? Oya, urabona nk'ibi bikeneye umuti. Urabona rero nk'iki kigwaye ubushita, kigwaye ubunyundo, kigwaye imiserebanyi, kigwaye imisi. Kuvuga ibi byose tuba dukeneye umuti wo kubipompa kugira bivugwe. Nk'ibi byose urabona biriya byose biragwaye, ibijumbu biragwaye, tomati harya ziragwaye. Nkeneye mwaka kanya nkeneye umuti, amahera yo kugura umuti. Hama nko mu mwaka uza dusubiye kugira uburimyi, kurima rigira kabiri nko ku mpeshi canke mwisiza, canke ubu turi mwisiza canke ku mutasuro, mukadufasha amahera y'imbuto kugira turabe ukuntu namwebwe naho muba muri hariya nkarondera nk'umuntu agomba aze bajya baja za Omani, nkamurungikana nimba ariyo bitanu vy'ibiharage akaza abikuzaniye hariya hanze. Mwe murarya ibiharage none? Ariya manini harya Ntibarima. Nico gituma usanga nyine Nico gituma ngo nkwereke izi tomati na urabona izi tomati. Izi tomati nk'izitera zari nziza, gusa urabona zaragwaye zisha zitangura kubora. Nk'uru urabona nk'uru rwarabotse, urabona. Sasa, okay bro, ndabona vraiment uragerageza gukora, but simbona neza igituma ibintu byawe bidakunda kandi. Habura umuti. None uyo muti wuguze byose bigenda neza? Bisha bigenda neza nkaronka itomati nziza. Sasa uyu muti ugura angahe? Uragurwa nk'200,000. Imiti nshobora gukopesha aha hose iratwara nk'200,000. 200. Sasa rero ni iga jewe n'amafaranga nkunda kugendana cyane, urazi ko abantu biri iwanyu bani barakunda gufatana ku N'abasuma. Gusa ndashobora kugushira kuri kuguha isheke ugaca gutora kuri konti. Isheke? Frank. Isheke none barazijana kuri konte ko nzi ari vya bindi ry'umwana ryari yatashe ambwira ngo afise isheke mu ndero. None gasha ivyo bintu vyo kw'ishuri? Hapana, isheke yo kw'ishure. None ga mutama, none jewe kwivyo nari numvise bafise isheke mu ndero, nawe nkaba nari nzi ko ugomba ushimire ko narimye neza, ugomba umpe isheke kubera itomati zaboze bitamvuyeko. Sinavuze isheke y'amakosa. Ni isheke yo kuri banki uje gutora kwa amafaranga 200,000. Ni ikintu ntwara kuri banki bagashobora bampa amafaranga? Nagapapuro ndakwandikiye. None bakizanye? Bagabo ni sawa. Rero Ni nyene. salama bana. Sawa. Yeah. None urabona rero mu bosi kene hari hano naringiye, kandi urabona amaraso haragiye. Ntuciye wihuta, man. Nce nihuta kubera muri FOMI dufise inama y'abarimyi, mbanje gusimbirayo kugira ndabe ukuntu bimeze. Okay, but we nta kibazo. Kandaguhe ngaha anya udufaranga dukeya, nagenda guhugu uja kugura ifanta ntaco unywa amata. Yego, erega twebwe turikokora tukanya. Oya, ntaco. Ahubwo mbe ugira urafise agatelefone? Oya nyakubahwa, agatelefone twebwe ari ntabwo. Gute ushobora gukora ibikorwa nk'ibi ata telefone ufise? None Why? gasha abakozi baza kuturimira tubasanga muhira. Okay, basi harimo line yiwanje nawe urankoresha. Line But ni yino ninagura ino carte SIM. Ya ama uca ugenda uce nani uyikoresha uko nyene, nimero yayo ndayizi. Uraza kuntelefona. Je ndaguhamagara. Sawa. Sawa, nta ngorane mbe basha, reka nce ngaha niho hafi. Okay, turasubira. Kuri vraiment twari twakuzibiye mu nzira ashobora Oh, kurenga. Reka na burya nta niko ndarenga, ntawe nariko ndaja, nanje ngaha ku murimi wanje niwe nanje kuraba. What? Nanje ngaha ku murimi wanje. Uyu murima wiwawe? Izi tomate ni gwawe? Yeah, izi tomati ni gwanje, n'ibi bigori byose biri ngaha, ibi byose ni We. byanje. Irashoboka ko Ahubwo abantu narinzi ngo muje kungurira, narinze mva hariya ca nibazana abakiriya. Namuhaye amafaranga yo kugura ifumbire kugira itomate zibe neza hamwe n'ibi byose, yambwiye ngo ni ivy'iwiwe, hama nawe uri kumbwira ni ivy'iwawe, why? Ajya hariya ajya amahera umuhaye na telefone, ubibaye wibaza ngo ibi ni ivy'iwe. None sindabimuhaye ubona? Yo, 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 yo. Harya uribwe. Yeah! Nta muntu umwe atazi yuko iyi mirima ari iyanje misi yose, iyi niyo projet yanje ya misi yose. Harya uribwe, izi tomati ni iziwiwe. None nange amafaranga sindamuhaye, ubu uri ngaha wewe ubira. Mbe kaya kangu nyene mwari muhwaniye hehe? Je twahuriye hariya ndiko nditemberera ndabaraba utuntu. Acara kuzana Bruno ngaha ku murima ngo umurima ni gwiwe. Tiyambwiye ibi byose ni gwiwe. Mwe ababosi nama ndababwira, ababosi mwe nama ndababwira, ababosi amahera yanyu aherera kwibarabara muyasanzaye. Ajete. Kaya nanje ubwanje sindanakazi, mbe nagira ngo ni mwene wawe. Oh my God, nakata nguvu. Nta byinshi turiko turavugana, nyimba wayamuhaye nuko wari uyafise wese. Ubu ngomba nzana umunyezamu umwe acunga izi tomati, uwundi acunga ibi bigori. Kandi rero aha nta byinshi turiko turavugana, nakare sinzi iyo wari uvuye. Oh my. Umviriza ye mugabo, mvira rero ku murima, umvire ku murima utawutera n'imyako. Rero ndibwe kandi. Ebana mvuze ati mvira ku murima, atari uko naho nzana abapolisi. Jewe mwe muza mumva iyo hanze babesha muza kwibanira ku murima we wanje mwitemate neza nga ivyo vyose. Abwiye bakwibana ivyo birato wambaye n'izo mpuzu, temba uragatembagarira mu mwonga.